Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni ithusim sei diu jong hi lungset aum lheh jengin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Chule, jan hi a kahin upload Exit kiti, 2019 kum a release ana kibol, city mun khat a population lhomna dinga, mithi na dinga gas phalou ana kilha, hiche ho a kona ana sohcho thusim na ngai nom ahile link hi description in kahin koi in, nana lutna nana ngai thei ahi. Thildang seitam louvin tuni thusim a dingin lut tau hite. Movie kipatna hin nungah melhoi tah khat hi ahung kimu in, amin hi Yoon ahin. Yoon hi nungah melhoi tah, mi phatah, chapang chingtah khat jong chu ahin ahi. Ama hi apa umlou ahitan, anu toh hin akisin in, anu alungset jeh chun, school a kona ahung kile tengle hin niseh ahin, adu ding neh ding hi ahin chohpeh jin ahi. Hichea gahet thei chu, Yoon anu hi pao jong apao thei pon, kho jong aja thei pon, ana ngong in, ahinlah achanu hin alungset in, angailu lheh jengin hitichun, phat seh niseh ahin, amani kikah a kihouna ding hen lang, apam langa apotdoh a mi toh akihouna ding ahin, ama hin action ahin, thil sei dan, mi toh kihou ding dan hi ahil jin ahi. Yoon anu hin niseh ahin, pon khoina factory mun khat ahin na atong jin, sum alo jin, achanu jong hin restaurant neocha khat ahin na atong jin, sum alo jin ahi. Hitia achanu in na atoh chu anu in ahetdoh phat uchun, anu chun chapangcha na atohsah chu ave jou pon, achanu kom uchun, Boi, ipi dinga na natoh a sum nalo khoh khoh ham? Kei sum lo a jong ikivah jou hon ding ahi nai e, tin asei jin. Atoh ding chun ana jahda jin ahinlah achanu vang chun, Henu, hitia na katoh hi kathanop jeh a katoh ahi, nang kakithopi nahi, tin asei jin, aman jong niseh a chun hiche lai restaurant mun a chun na atong jin, sum alo jin ahi. Hitichun phat ache in ahile Yoon jong in a kona school uniform a akivon a, school jon dinga ache ji vang a chun, school lang che ji talou a chun, hiche lai restaurant mun a chun na atong den ji tan ahi. Ajeh chu admission fee jong akipeh jou hon tapon ahi. Nikhat hi ama jong anatohna mun a aum pen a chun, aloi agol ho chu ahung tauvin, aloi agol ho chun Yoon hi alungset uvin angailu uvin, amaho chun government lekha khat jong hi asim ding ahin apeh uvin ahi. Ajeh chu ama hi alungtup khat chu government service khat kijihdoh ding ti chu ahin, aloi ho jong hin ana pahcha lheh jeng uvin, amasa jong chu khatvei exam ana pe chu ahin, ahinlah hichea ana lhin lou jeh chun tua hi athah beh a bolphat kit ding ati chu ahin, aloi ho jong chun kithopina thei thei lekha ho ahin ana kithopi ji uvin ahi. Nikhat hi anu chun anatohna mun ahin akhut hi ahin kisuhkhah tan, achanu chu ahetsah tan ahile, achanu in jong anu kisuhkhah ahet phat na chun alung agim lheh jengin, anatohna mun a kona chun aka pumpum a chun anu umna chu ahin del tan. Anu umna mun alhun a chun anu akisuhkhahna akhut chu hiche lai mun a um pasal khat pa chun bandage ahin ana tompeh tan ahi. Hitia ana tompeh phat na chun aman jong hiche pa kom a chun anu ana kithopi jeh chun kipah thu aseiyin amani jong in lam jon dingin ache hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Yoon anu jong natong dingin ache kit tan, anatohna mun a aum pet na chun achanu lim chu ave in hitichun kipah tah in aum tan ahile, hiche pet don tah a chun jan a akithopi pa chu ache in hiche pa chun Yoon anu kom a chun, Nachanu hi ahoi e, tin asei tan ahile, Yoon anu hi nangong ahi vang ahin, mi sei kah kah lah hi ahet ji chu ahin, apao theilou chutoh acting a chun apa akilo ahi, tin asei jin ahile, hiche pa chun Yoon anu chu nangong pao theilou ahi ahet jeh chun, Yoon chu mel sese lang, thil sese lang hin asei tan ahile, Yoon anu chun ahin kijahdoh kha tan, hiche phat chun alung ahang behseh jengin, aspec leng lha leu a chun mei phalep tah chu abehpeh in adalha tan ahi. Aumdan hiche pa hin Yoon hi anatohna mun a jong agamu ji chu ahin, ama hi avet tengle thildang ave ji pon, atahsa bou hi ave ji in ahi. Nilhah hi ahung hitan, hiche pa chun ju akichoh in, ju chu adon in, alunggel ahin Yoon le anu bou hi agel in ahi. Alangkhat a Yoon jong hiche nikho a chun anatohna mun a chun toh ding atam behseh jengin, jan hi ahung hai gei tan. A in lang jotna ahin, in khatcha aumpon, gamlah tobang hi ahi jengin, kichat chatna aum jengin, ama jong jan a chun in lam jon dingin road na chun ache tan ahile, akichat jeh chun hache jong chun ache ngam pon, kangchacha chun ache in ahile, hitia ache pet na chun anung langa kona mi hung dan in ahin he tan ahi. Anung langa kona mi hung dan a ahet vang a chun ama chu akihei ngam pon, hitichun kicha sasa chun ache in ahile, anung langa che chu koidang ahipon, hiche pasal pa chu ana hitan. Ama jong chun anung langa kona min ajui dan a ahet phat na chun, hatthim a che ding tin hatthim in ache tan ahile, hiche pasal pa chun ahin del in Yoon chu aman in, alunggel a um jouse chu abol tan ahi. Alunggel a um jouse abol chai a chun, Jachalel a hin Jun koma chun, hiche thu hi mi koma nasei ahile, nang neh ban nanu in jong aneh ding akhoh le, tha jong katha paipai jeng ding ahi, tin asei tan ahi. Hiche a chu Jun chu a-itah a hitobang ato khah lou, amasapen ahi jeh chun, ama jong alung ana behseh jengin athi tobang hin aum jeng tan ahi. Alangkhat a Yun anu jong chun achanu hung ding chu angah ngah jengin ahinlah ahung mong mong tapon. Hitia ahung lou mong mong jeng phat na chun alung agim lheh jeng tan. Achanu hol ding, achanu ngah ding a chun road lang a chun ache tan ahi. Ichan ham ache jou a jong hin Yun chu amu mong mong tapon ahile alung agim cheh cheh jeng tan. Ama jong ache che in ahile, achanu umna aphah ding kon ahin, hiche pasalpa chun Yun anu chu ahin mu tan. Yun anu amu phat na chun alungsung a hin Satan pa hi acheng be in, Yun abolna banga anu jong chu bol kit ding atin, Yun anu umna lang chu ajon tan ahi. Yun jong chun agel in ahile, kei chunga akhanset banga kanu chunga akhanset ding kadei poi atin, alutna kon chun ahung kithoudoh in, song khat chu akilah in, adel in hiti chun alujang tah chu akhetpeh tan ahile, tolse nai nai kinei in, Yun chu alungnat val jeng jeh chun, alu chu akhen non jeng tan ahile, akitha kha tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Yun jong police station in ahung kimu in, police ho jong chun Yun chu thudohna hi anei tauvin ahi. Yun in, ama ki defense na a atha a asei vang a chun, hichepa chu ahing hihen lang hile athu chu seinop ding ahin, athi ahitah jeh chun, athu chu asei jeh aumpon, a proof imacha aumpon. Yun in, ama ki defense na a atha a asei vang a chun, amaho chun agel thei tapouvin hiti chun case lentah pi hi ahin nei tan ahi. Yun in hichepa athana ajeh ahetpeh aumlou, police ho chun proof aneilou jeh u chun, Yun dinga jong chun seibe ding imacha aumpon, lungnat tah in aum tan ahile, hiche pet don tah chun anu chu ahungin, anu in acting ahin Yun koma chun, Boi, nathemmona imacha aum hih e, tin hakap in akap tan ahile, Yun in jong acting ahin anu chu alhamon in, ama jong amoh kah jeng tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, vakil khat hi Yun koma chun ache in, Yun koma chun, jail in a naum ding hi hetsa ahin, hiche masanga chun, nupi kiloikhom ho komin che inlang, hiche thu hi seijin lang kithopina thum in tin asei tan ahile, Yun chu anom tapon ahi. Ajeh chu, hiche thu hi koimacha hetsah lou ding, min ahet ding hi anom pon ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Yun jong court na thu seilhah ding hi ahung hitan. Hichepa athana ajeh, a proof aneilou jeh uva chun, kum 5 jail tang dingin ahin seilha tauvin ahi. Yun anu in hiche ahet phat na chun, apuna behseh jengin, mi hijat lah chun alailung tah chun akah toh athoh in, kachanu hin bolkhel suhkhel imacha aneipoi, ama themmona aumpoi, lungset tah in neilhapeh uvin atin, akah toh athoh in ahinlah, hiche lai sunga um ho chun, Yun anu chu apao theilou ahi jeh chun, ipi asei ham jong ahepouvin, hiti chun atoh uvin, Yun jong chu jail na um dinga pui ding ati uva chun, amani jong, Yun aneo a kona hung kikhen khalou, kingailu tah a hung chengkhom, kipah tah in hinkho aman lhon pet, amani themmona umlouva hitia, kum 5 kimelmu louva akikhen lhon ding chu thil hahsa tah ahin, anu jong chun angaiyin ahakap lheh jengin, Yun jong chun anu chu angaiyin, hakap in akap in ahinlah alou theilou ahi jeh chun, anu chu adalha chop tan ahi. Amahon jong jail in chan chu agathah tauvin, ama jong jail in sung agalut na chun, numei lom lah a agaum kha chu ahin. Hichea numei khat nu chu alhun na chun, atong kha tan ahile, atoh kha man a chun hiche numei nu chu alung ahangin, Yun chu vo kiti tan avo tan ahile, hiche laiya um numei khat nu chun ahung huhdoh tan ahi. Hiche ni jan a chun, hiche lai muna um ho chu noptah in akicholdoh uvin ahinlah, Yun vang chun, anu chu agelin angai lheh jengin, jan jong imu thei talouvin hiti chun, akap khovah tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, hiche lai sunga aumkhompi ho chun an neh ding ahi ati tauvin, hiti chun kipah tah in ane tauvin ahile, Yun chu alunggel anop lou jeh chun an ane pon ahile, hichea aumkhompi ho lah a akulpen nu chun, hiche nu chun, ipi bola an naneh lou ham, neh in, na itoh diu ahin, an naneh lou a le natha lhasam ding, naboi thei ahi tin asei tan ahile, amaho lah a von chom kia nu chun, henge, na kitong ji ahin, bu ineh lou a ahile boi ding ahi tin ahin sei tan ahile, Yun in jong hiche nu koma chun, nangin ipi bola von chom nakivon ham tin adong tan ahile, hiche nu jong chun, hiche lai vela dinga mi phaloi khat kahi jeh a, hitobang hi eivonsah u ahi tin asei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong natong ding hin apotdoh tauvin, hichea chu natoh ajat jat um cheh ahin, Yun chun welding bolna hi ahin kilhen tan ahi. Ajeh chu hiche natoh ahah tapou a sum mu jong chu tam chu ahin, ama jong natohna mun alhun a chun hiche lai mun a um ho chun hil ding jong atipouvin, ama jong chun mi bol ho chu akivet vet in, hiti chun amaho bol bang bang a chun ahin bol tan ahi. Hiti chun phat ache che in amahon jong na atoh chai uva chun a line hin akigolsah tauvin ahile, Yun in jong hiche officer nu koma chun, tuni kanatohna chu iti teng sum kamu ding ham tin adong tan ahile, officer nu chun, hiche lai mun a na natoh sum kimu inte nati ham, sum mu dinga sei ho chun ajou jou asei e, hiche lai mun a hi jail in a um nahi bou e atin alekha choi chun alujang tah chu ajep peh tan ahi. Hiche pet don tah chun hiche a songkhol chom kia nu chun, hiche lai mun a sum kimu hi hiche lai mun mama hin akimang cheh e tin ahin sei tan. Officer nu in jong Yun koma chun, tukal teng le sum thu in sei kit te hih in, jail in a um nahi bou e atin adalha tan ahi. Jan ahung hi kit tan, Yun jong jan nilhah bang chun a imu thei kit tapon. Aloi ho imut pet na chun bang a chun akingai in, lunggel nommo tah in aum tan ahile, hiche pet don tah chun hiche lai mun a aumkhompi ateh pen nu chu akom in ache in, hiche nu chun Yun koma chun, nahet nem, ken mi nga katha in ahinlah, ipi jeh a katha ham ti hi koima chan eidong kapoi. Katha lona ajeh chu chapa khat seh seh kanei ahin, kachapa chu hiche katha te chun ju adon uvin, akham phat uvin, gari in ahin tatlih kha uvin ahile kalung ana behseh jengin, jan khat a imut pet uva hin kei jong kache in a in pum uva chun mei in kago lheh in ahile, amaho katha jeh a chun jail in kaum e. Hiche a kaum jong hi kathina ding phat kitep ahitai atin aseijin, ahinlah Yun chun ichan um ding ham ti ho chu adong deh pon. Nupinu jong chun Yun koma chun, kasei khat gel jingin, hiche lai mun a na um sunga hin nalunggel a um ho chu lekha in jih jih in lang, mi khat toto seipeh jih in, ahilouva hitia chu nalunggel a naputna lhasetah a na um um ahile nathipi ding ahi tin aseijin adalha tan ahi. Hiche nu potdoh jou a chun Yun in jong agel in ahile, ama thusei chu dih asa behseh jengin, pen khat le lekha khat akila in anu ding hin letter khat hi ajih tan ahi. Anu koma asei chu, He nu, hiche lai mun a kaum hi nom kasah in, kaumkhompi ho jong apha e, kapha pha nai e tin ajih in ahi. Hiche nikho a kon a chun aman jong room sung ho chu ahin sutheng in, hiti chun natoh thei thei chu fel thet thet in ahin tong in, chujongle hiche lai mun a um ho chu ahin keupipi in, hinkho hi ahin mang tan ahi. Hiti chun phat ache che in, lha ijat jou ham ahin, Yun anu chun achanu kimutona ding phat hi ahin mu tan. Hiche nikho chun aman jong achanu in adu ding tah neh ding jong hi ahin chohpeh in, ahinlah gate ngahpa chun apam langa neh ding ho chu asung langin akichoi lut ngai poi e tin ahin sei tan. Hijongle ama chun achanu neh ding ahin chohpeh ahi jeh chun, hichepa koma chun adalhah in, phat chomkhat jou ahin achanu toh ahung kimuto lhon tan ahile, amoh kah jeng lhon in, achanu in jong acting a chun akihoupi in ahile, achanu in anu pao ding dan ahil dan ho chu anu chun ahin mangcha in, hiti chun akihoulim lhon in, anui lhon in ahile, ajona chun anu in achanu chu agel in ahile, chapang cha hi a athemmona umlou a hitia jail in atan jeng chu agel in ahile, apona behseh jeng in hakam in ahung kap tan ahile, Yun in jong anu akah amu phat na chun ama jong chun apo jou pon, hiti chun akikah tet lhon tan ahi. Amani akimuto lhonna phat hi ahung kichai tan, akikhen lhon lou jeh aum tapon. Yun anu jong chun Yun chu ana dam seh seh tan boi atin, hiti chun adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Yun aloi ho chu athou gam tauvin, Yun chu athou tapon ahile, aloi ho jong chun ave uvin ahile, adammo chu ahin hisah tauvin, hiche phat na chun gate ngah ho kom chun asei uvin, doctor kom in apui tauvin, doctor hon check abol jou uva chun Yun chu naovop ahi ahin hedoh tauvin ahi. Hiche anao chu koi dang a hilou, hiche athapa, hichepa cha chu ahin. Yun in jong naovop ahi akihet phat na chun, ama jong chun apona lheh jeng in, anu chu ahin lhangai in, hiche lai mun a kon a chun anu koma che ding atin apam lang chun ahung jam in, police ho jong chun ahin del uvin, ama jong alhai lhai in, gate chu hon ding atin ahinlah gate chu ana kibon kit in, hiti chun lhasetah chun gate chu abeng in, anu chu asam in akap tan ahile, police ho jong chun aman uvin, room khat sung a hin ahen tauvin ahi. Hiche lai sunga um a chun ama jong lhasetah chun akigel in, ipi bola hitobang lom hi kachan ham atin, hiti chun lhasetah in aum tan ahi. Alangkhat a aumkhompi ho jong chun pregnant ahi chu ahin he tauvin, amaho jong akihou khom uvin, abang khat chun lou neh a suhlhah ding pou asei uvin, abang khat chun ahin ding pou chun asei uvin, hiti chun alungkhampi lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Yun jong akihenna mun a kon a chun, hiche lai room a chun ahin puilut kit tauvin ahile, amaho jong chun masa sang chun angailu cheh uvin, hiti chun phatechan asinsah tauvin ahi. Hitichun phat ache in Yun jong alunggel akisuh lou jeh chun, pao jong pao behseh talou, hiche laiya um ho jong hou behseh talou chun hinkho hi ahin mang tan. Nikhat hi anu jong achanu toh kimuto kit dingin ahung tan ahile, Yun chun kimupi lou ding ati tan. Gate ngahpa jong chun Yun anu koma chun, nachanu in kakimupi lou ding ahi tin asei e tin asei tan ahile, Yun anu jong chun seibe ding ahepon, akile kit tan. Alunggel ahin, kachanu hin ipi bola eikimupi nom lou ahitadem tin agelin, alungnatna kikah chun alung ana cheh in ahi. Yun in anu akimupi nom louna ajeh chu seilouva jong het ding ahi jengin, pregnant ahi hi anu hin hin hekha henlang hile, achunga lung agelna bana hin hagel cheh henlang hile, ama dinga boina hi khante ati jeh a akimupi nom lou chu ahin ahi. Hitichun phat ache chen ahile, hiche lai muna um hon jong Yun pregnant ahi hi ahin hegam tauvin, nikhat hi team khat a kon numei khat nu chu Yun komin achen, Yun chu achouvin voh ding ati tan ahile, hiche petdon tah chun hiche lai muna aumkhompi nupinu chu achen, nupinu chun hiche numeinu chu asamin amanin, tukal hiche lai muna kaloi ho hi nahin khoikha kit ahile, naneh kha ding, nathi nathal ding ahi atin warning hi agabol tan ahile, hiche nikho a kona chun hiche lai jail na um ho chun Yun chu tohkha ding jong ati tapouvin, hitichun nai jong anai ngam tapouvin ahi. Phat le nikho achal chan ahin, Yun ding hin lunggel nopmona hi akibe cheh cheh in, nikhat hi ama jong akigelin ahile, a-oiya naosen um hi tha ding ahin ti tan ahi. Hiche chun aman jong glass khat alah in, a-oi chu sut jeng ding ati tan ahile, hiche petdon tah chun numei khat nu chun agatoh kha tan, amu phat u chun, angol ana hi ham atin glass alahpeh in, hitichun alunghan behseh jing jeh chun, avoh toh athoh in ahil tan ahi. Hiche jou chun aloi ho chun akihoulimpi uvin, aloi ho chun Yun koma chun, ahipoi, hitia hin um ahile boi thei ahin, hiche jeh chun news in phong le chun, nahinkho thusim seidoh le chun, mipi hon ahet nauva amu teng leu nakithopi thei ahi tin asei tan ahile, Yun chu anom tapon ahi, ajeh chu hiti chun kibol henlang hile, apam langa um anu chu hiche athapa insung mite chun anu chungin khansetna ana bol khauvinte, anu in genthei thoh lo khante tia agel jeh chun anoppeh tapon ahile, aloi ho jong chu akikhel khom uvin, ipi hile, hiche hin um inlang, naosen nahin nei teng le naosen chu apam langa thahdoh ding ahitante tin asei tauvin ahi. Nikhat hi officer numei khat hi Yun komin achen, Yun koma chun pregnant ahi jeh a thilgih abol ding ahi theilou jeh chun, natohna ding mun khat in apui tan, hiche a chu lou ho hi packing abol ding chu ahin, ama jong chun atoh khah lou vanga chun hitichun ahin bol bol in ahile ahung them tan. Ni ijat ham ache jou hin aman jong anu chu letter khat hi athot tan, hiche a aseina chun, He nu, kaumna hi anom nom in kapha pha nai e. Tukah lah ikimuto thei hon louna ajeh chu, lekha sim toh natoh kakop jeh in phat ong kanei thei pon, ikimuto thei poi e tin aseijin ahi. Yun alungtup khat hi government service, police ham ahilou ahile ipi ham khat chu hi ding chu ahin, hiche jeh chun hiche lai sunga chun lekha khat amu in, hiche lekha sim chu toh natoh akop jin ahi. Alangkhat a anu in jong Yun in letter ahin thot chu asim tan ahile, apon alheh jengin ahinlah imacha alo thei pon. Hitichun phat ache chen ahile, nikhat hi Yun chun oi ana ahin sa tan, hiche phat na chun doctor ho komin apui tauvin, doctor ho chun ultrasound ala tauvin ahile, hiche a-oi a avop chu lha 6 ana hi tan ahi. Doctor hon check abol jou a chun amaho kihouna ahin, hiche nao avopna sunga hin boina khat um e tin asei uvin ahi. Ahi chu Yun chun hiche lou packing abolna muna hi nao suhlhah ding ati jeh a, lou khat chu ana mo neh jeng chu ahin, ahinlah doctor ho chun hiche lou aneh a boina pa chu jendam thei dingin asei kit uvin, aman jong hiche ajah chun alung ana lheh jengin, apon alheh jengin ahi. Doctor hon Yun ajen jou uva chun, officer ho chun gari in ahin pu kit tauvin, hitia ahung pet uva chun, officer khat pa chun Yun chu alungset in Yun koma chun, ima naneh nom em boi tin adong tan ahile, Yun jong chun, henge tin, anu in ana neh jing, adu jing khat chu asei tan ahile, officer pa jong chun achohpeh in anehsah tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong jail in mun chu aga lhung kit tauvin, Yun jong a room alhun a chun, asunga aumkhompi ho chun, doctor hon ipi asei ham tin adong tauvin ahile, Yun jong chun, doctor hon asei jouse chu aseipeh tan ahile, hiche nikho a kon a chun amahon jong alungset nau, angailut nau chu akichom cheh in, room sunga toh le tham ding hilang thil jouse chu abolsah tapouvin, amaho chun abol tauvin, hiti chun insung mi bangin ngailutna neitah in akhoto tauvin ahi. Chujongle, hiche lai muna jail na ahung lut jong hi, themmona imacha anei louva ahung lut ahi dan jong ahechen tauvin ahi. Hiche lai muna aumkhompi hon Yun alungset u angailut dan u chu, themmona neilouva hiche lai muna ahung lut ahi ahet phat uva chun, Court na hin, hiche lai muna kona Yun apotdoh na ding lekha hi ana pe tauvin ahile, nikhat ni hi court na ding hin ahin kou tauvin, ama jong ache in amahon jong adong tauvin ahile, Yun jong chun court sunga chun, henge, ken mi kathat e, ahinlah kathana jeh chu, hichepa chun kanop le da a hitia eibol got jeh a, kaki defense na a katha kha ahibouve tin aseiyin, chujongle hiche lai muna kaum hi khoh kasapoi e, kitep uvin. Hiche lai mun hin kum 5 katipoi e, kum 10, kum 20 neikoi jongleu chun, kapotdoh tengle kanu chu dam le bit a kakimutopi ding hinam, kanu toh kipah tah a hinkho kaman man ding hinam tin aseitan ahile, hitia asei chu hiche lai sunga um jouse chun apun alheh jeng uvin, hitichun phat chomkhat jouva hin athu chu ahin tanlha tauvin, kum 5 a um ding chu kum 1 a dingin ahin sei tauvin ahile, hiche lai muna um jouse chu a emotional thei lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu athusei chu dih asah uvin, chujongle athemmona chu amudoh tapouvin ahi. Hiche jouva kona chun Yun alunggel a hin kipahna khat hi ahung um tan, aloiho toh jong kipah tah in ahung umkhom uvin, hinkho ahin mang uvin, jingkah nilhah in jong an hi kitup tah in ahin ne in, aloiho jong chun naosen ahung penlhah tengle gift a peh ding ahin ama hetlouva hin von jong hi neocha cha in ana khuipeh uvin ahi. Nikhat hi aumkhompi aloiho chun Yun in pahcha adei ahi chu ahin hetauvin, pahcha chu jail insunga kimu joulou, apam langa kipotdoh thei kit lou ahi jeh chun amahon jong jan khat Yun a imut pet na hin bathroom sunga hin pahcha dim jeng a hin drawing ana bol tauvin ahi. Jingkah hin Yun jong ahung kithoudoh in washroom chun ache tan ahile, bathroom sunga pahcha dim jeng a amu phat na chun akipah lheh jengin ahi. Aloiho lunggel a hin phat hichan lunggel genthei tah a hinkho ahin man chu lhaset sah talou ding, kipah tah a hinkho mansah ding ati uvin ahi. Hitichun phat ache che in ahile, aloiho jong chun naosen ahung penlhah tengle amin ding jong chu sahsa hin akoi tauvin. Nikhat hi amaho jong natonga ache pet uva chun Yun chu room a chun aumin, room a aum pet na chun a-oi chun na ahin sa tan. Hitia oi na asah val jeng phat na chun aman jong aloiho dinga hin lekha khat na hin letter hi ajih in akoi in, hitichun lhonga chun khohelouvin akijam tan ahi. Aloiho room ahung lhun phat uva chun hitia khohelouva amu phat uva chun alung agim lheh jeng uvin, apet pet na chun security guard ho chu aseipeh uvin, amahon jong lou in a dingin apui tauvin, lou in alhun na jong hin Yun chun kho ahepon, doctor ho jong chun Yun chun kho hete nante tiuvin amahon jong nasatah chun pan ala uvin, naosen chu dam le bit in ahin neidoh in ahinlah Yun vang chun kho ahe naipon ahi. Alangkhat a aumkhompi aloiho jong chun Yun chu agel uvin alunggel u chu anompon, Yun in lekha adalhah amu phat uva chun asim tauvin ahile, Yun chun, phat hichan insung mi banga ngailutna neitah a neihin sin u, neihin khohsah u chu kakipah behseh jenge. Ahinlah tua kei hi kho kahin het kit ding ham, kho helouva kaum paipai ding ham akisei thei tapoi. Kho kahet lou tah jongle nanghon kipah tah in hinkho hin mang tauvin tin ana kijih tan. Hiche asimdoh phat uva chun amaho jong chun apun abehseh jeng uvin, hitichun aban kagam tauvin ahi. Alangkhat a Yun anu jong chun achanu umchan thil jouse chu ahin hegam tan. Hiche ahet phat na chun alung ana behseh jengin, achanu umna lou in mun chu ahin thidel tho tan. Achanu kom alhun a chun achanu chun kho ana he naipon, hitichun achanu chu akol in lhasetah in akap tan ahi. Hichea scene akikhel in pahcha lei lah a hin numei chapang khat hi ahung kimu in, phat chomkhat jouva chun anu apa ahungin, hiche chapang hi koidang cha hilou, Yun cha chu ahitan. Amani nupa hin cha anei hon lou jeh a, anei lhah a chu ana kilah hon a, ana kivah hon chu ahitan ahi. Achaina scene a hin Yun anu in iron a von atah pet hi ahung kimu in, akoma chun achanu in government service a na atoh theina ding letter kikoi chu aumin, aman jong ave in ahile, hiche pet don tah chun kot langa konin, "He nu," tin ahung kisam in ahile, ama jong chu aga kihei in ame hiu hiu in ahi. Ahinlah apam langa kona "He nu" tia ahin sam chu koi ham ti chu film hin akivetsah tapon, akisei tapon. Chujongle Yun chu ahing ham athi ham ti jong chu akihe tapon, akisei tapon ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit kahsen ana ngah jing u hite.